Tóile añára postcard 2r part 1 ore saiyí. Aziya zaiyóre añára part 2 ore saiyúm. Eçé hottú postcard mani óilde ekká dawot asé, ceçíre buzá no. Tóile e ceçí yián lekíte 26 tarík December 2019 ot lekíye no. Hai Zinzing hoiyé no. Eçé hottú Merry Christmas and Happy New Year from Pioli. Tóile Merry Christmas, zibá niki Christmas Day asé ya. Íba adde ar Happy New Year ore, e dinúare hontú zaiyóre hoór, from Pioli ottú zaiyóre hoór. Pioli hoóde zaga híyanottú Happy New Year adde Merry Christmas or sombonde hoitó saádde, I am now in National Kandawgyi Garden. Aññí de asé ehón National Kandawgyi hoiyóre uggúa zibá niki bagan asé, e bagan híbar mazé ehón aññí. And yar fore, I thinking about you, aññí tuáñr sombonde báfat así. You like flowers and fresh fruits, right? Tuñí de asé fosón goró fúl ókkol ar de asé turu taza gula gala ókkol, yián sóiyi no? There are a lot of strawberries here. Eçé becá beci strawberries hoiyóre gula asé din, becá beci eçé asé. And I think you will be happy. Aññí acá gorí de tuñí kúci óiba. If you see them, tuñí zodi ke iín dekó de óile. The swans swimming in the lake are lovely. Zin niki radá háñs ókkol asé, iíne háñsurat asé, fóir ókkolor mazé beci cúndor gorí gorí óre. The weather is cool and pleasant. Mousum ar beci thánda ar de asé ki gaye ulac de de héndilla, gom lage de héndilla. We went, añára gílam, to the waterfall and Pekchemyong Cave yesterday. Giyé de háliya añára zórnat gílam, Pekchemyong hoiyóre zibá niki gúda asé, giya asé, íbar mazé yó gílam. I have learned a lot from this visit. Aññí e musáfir ibáttu becá beci cizoré cíkki, en hoódde. Come along with me next week. Aiyédde next time or mazé, next bar or mazé, tuñí añár fúañti aiccó, en hoódde no. Tóile ki hoiyé? Love, Teinza hoiyóre diyé no. Eçé uttú ki diyé? Eçé uttú diyé de Zingmi Ling hoiyóre diyé. Eçé uttú de asé route or nam diyé de yián. Asé, Moniye Yangon hoiyóre diyé no. Yíanolla amottú zaiyóre 3 lomboror ekká de añárattú ceçí asé age yíanor uore. Tóile e ceçí gánore 16 tarík October 2019 or mazé diyé. Hi, Mom and Dad. Tóile ceçí gán dedde maa de bafor hañsé. I miss you, aññí tuáñrar beci yad gorí gorí. I am doing fine. Aññí bála así. Please don't worry about me. Añár sombonde tuáñra ocánti no óiyo. Our teachers are taking care of us. Añárar mastor ókkole añáre de asé beci añárare saásita goré. Every day, fottí din, fottí din. We walk for 10 miles to the village around Chuebu. Chuebure ziyán niki fara asé, fara yíanore gúri gúri añára 10 mail foijjonto añçi, en hoódde. I have been to Henlin, an ancient city, Mahananda Lake, and old palaces. Old palace ziyán niki rajdán asé, furana rajdán yían, Mahananda Lake hoiyóre foóir asé de íbat, ar furana furana town ókkolot de Henlin or mazé aññí gílam. Mane, yar fore zai. The weather is fine, mousum bála. I think, aññí acá gorí de, aññí thári de, I am getting stronger, aññí asté asté mozbut ói aiyír. I can carry my heavy backpack easily. Aññí aní fari, añçáiyóre aní fari, añár bór zibá niki fiçór mazé lode bek asé, bek íbar asanor sáte aññí añçái aní fari. The best thing I like about the trip is the food here. Ebbe barik ciz ziyán niki aññí fosón gorí e musáfir íbar mazé yían óilde hána, eriyar hána. It is so delicious. E hána ín beci moza, mozar hána. Especially, hás gorí hoitó sailé, Different kind of peas and beans. Alada alada kisimor dana duna diyar sóñi ókkol asé eçé. I will be back next week. Añí aiyédde háftat wafes ait fari. Ene, see you soon, Turan hoiyóre diyé no, eçé uttú U Tong Ong hoiyóre diyé no, number 9, Menji Road hoiyóre diyé no, Menji Road. Tongu en hoiyé diyé. Yíalla amattú zaiyóre 3 nombor ma asé de, read the postcard again and complete the table. Postcard ore abar foriyóre table gonore de asé, yián niki table di eçé, yiánore furon gorí do. Tóile añáttu lamba ói zargói de, tóile añí eçé di raikki, onora endú saiyóre buzit farora. Añí dicá gorí de asé, table ore furon gorí diyé. Yíalla amattú zaiyóre añí de asé 4 nombor ore zai. 4 nombor ot de, read the postcard again and answer the following question. Tuáñra postcard ore abar foro, yar fore zaiyóre ziín solasali goijjé, íinor juab ore do. Tóile añára eçé bála gorí añí juab ore di raikki, bála gorí sual o di raikki, eçé onora dekít faror, entú saiyóre onora juab ore buzí faribá buli acá rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.